Income tax. A mwowe, ei tungoal sakaradahn wahu, wauneki mehlel acting kepina, mendahte sohte iang patohrehte rahnwet. Wauneki irail lapalap akan koaros nan pelien tiahk, nan pelien mwomwohdiso, oh wauneki kalahngan ong, wauneki oh kalahngan ong Mister Leon Panuelo me wia FSM Social Security Administrator, oh Frankie Eli me wia FSM Social Security Deputy, keriaun kaun ong sapwellimatail ohpis lap ong wehin FSM Social Security. A mwohn atail pahn doula oh karongepene presentation de kawehwe ieu me pahn sang ohpis en Social Security, a I men ekis kawehwe project kis me Micronesian Production soangen wiewia sounpwong isuh samwalahro. Se tapiada project wet ni madamadau ieu me dene ihr me kin souset soumwet oh me I patohwandahr ko lih me soundeidei soang doadoahk teikan koaros me kin wiewiawi alial pweipwei ahpw sohte iang patehng Social Security de FSM tax. Se patohwan kamehlele me mie soangen wiepe kei kak director me pahn kak sewese ihr pwukat pwehn kak patehng kitail akan me iangehr wie pwapwain Social Security. Oh I kamehlele me ihr pwukat souset soumwet, re sohte kak souset soumwet erein arail mour. Oh nan FSM ihte retirement me mie rehtail me FSM kin apwahpwalih, me lih et pahn weliandi ohpis en FSM Social Security oh soangen kawehwehiong kitail ong me pidada self contribution de ma I wia souset soumwet. A ih wen met ni mwotomwot oh I men kasamwo weliepen Pohnpei, kaunen weliepen Pohnpei Branch Social Security. Kalahngan. Kalahngan MC. I pil men patehngete sakaradahn wahu kan me tiengehr mwohi, oh wauneki mehlel Samatail Kauno Koht, pwehki sakaradahn wet e pahn pato nan wehwe, e konehng mehlel I en wia ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Erekso ko en Pohnpei ieu, mwohnsapw ko, iso ko, likend ko, nahnalek ko, nahnkeniei ko, keidi lapalap koaros nan pelien tiahk, mwomwohdiso, oh sapwellimatail government. Wahu pil doke ketidi lapen rahnwet. Kumwail ketin kupwure pwe I pahn song en weliandi Administrator Leon Panuelo oh Deputy Franski Eli, ni ei pahn pahda sapwellimamwail ohpis en FSM Social Security oh doula nan ei tungoal sakarada ni pato mengei pwehn kak wehwehiong kupwur akan koaros. A mwohn atail pahn mwahngihpene duwen voluntary contribution, a konehng kitail en kapwurehdo kupwuratail ong ni kawehwehpen Social Security. Sang ni ruwes en kosonned en FSM, Social Security kokoudahr en kak apwalih me kin doadoahk oh en kak wia mehn sawasparail ansou ehu me re solahr pahn doadoahk pwehki re lelehr sounpar en retire, de soumwahu, de luhmwuhmw, de pil kepilsalehdala. A dahkot voluntary contribution? Voluntary contribution iei wiepen doadoahk ehu me mie sang ni ruwes en kosonned en FSM, me mweidehng irail kan me sohte doadoahk en wai, ahpw kin momourki wahn sahpw de wahn sehd, de irail soumwet oh souset kan, me en mie arail pwung en iang pwain taxes, pwe ren kak iang paieki imwin sounpwong ehu rahn. E sohte kak, de kaidehn mehn idihd, ih me patohwan waio, e patohwan voluntary contribution. A soangen retirement plan da me mie? Retirement plan riau me mie iei: ehu, defined contribution plan; riau, defined benefit plan, ih me Social Security wie doadoahngki. Defined benefit plan wiepen doadoahk wet kosonned en FSM ruweseier me irail me wie doadoahk rahnwet me irail me wie doadoahk rahnwet iei irail me pahn pwapwain irail kan me dondolungehr imwin sounpwong rahnwet. Soangen voluntary contribution depe mie? Soangen wiepen voluntary contribution riau mie. Keieu, local voluntary contribution, me iei aramas emen me wie doadoahkehng pein ih oh koukousoan nan FSM oh kin koadoahkiada uwen income ehu me mi pahnangin tala 100 nan pahr ehu. Keriau, irail akan tohn FSM me wie doadoahk sapwliki kan. A rahnwet, kitail pahn doula oh mwahngihpene duwen local voluntary contribution. Ong irail kan me koukousoan nan FSM, requirement siluh me mie pwe komwi en kak reportlahng Social Security ong local voluntary contribution. Ehu, business license. Riau, kopien TRT me komw kin file tax and revenue. Siluh, business wet pahn anahne mihmi nan FSM. Sang ni assessment de mehn tenek me mie, irail kan me kin koadoahkiada pahnangin tala 100 nan pahr ehu pahn kin pwain uwen tala 187, sent 50 nan quarter ehu. Oh irail kan me kin wiahda tala 100 de laudsang, de koadoahkiada tala 100 de laudsang, percent 5 me kin dondolsang oh pahn pampangkihong percent 15 pwehn wiahda quarterly tax due me komw pahn isehiong Social Security nan ehu quarter. Sohte penalty de interest ong voluntary contribution, oh kosonned mweidadahr rahn 60 mwurin Tisempe 31 en nan pahr koaros, komwi en kak saledek en report ong Social Security. Pahr ehute me komw kak reportki oh iei pahr me patohlahr mwowe. Karasepe, ma kitail ketiket nan pahr 2022 met, a ihte pahr me kosonned mweidada komwi en reportki iei pahr me patohlahr, iei pahr 2021. Pwe I en pwurehngete kalipwalipwe, sohte penalty de interest ong voluntary contribution. Ia uwen me komw pahn kasik ansou me komw pahn lel sounpar 60, sapwellimaniki quarter 50, oh iselahr uwen tala 2,500 ong Social Security tax? Ma komw kapwaiada requirement pwukat, ma komw kapwaiada requirement pwukat, me iei sounpar 60, komw mahkier sounpar 60, sapwellimanikier quarter 50, oh iselahr uwen tala 2,500 ong Social Security tax, a iet mwomwen me sansalehr met ong voluntary contribution. Ong voluntary contribution me sansal met, me kosonned ruwese, kosonned en FSM ruwesehier, e sansal me e koasoandier, it's a fixed rate, fixed amount, me komw pahn, ma komw kin koadoahkiada nan pahr ehu tikitik sang uwen tala 100, a iet me komw pahn kin pwain ong nan quarter ehu. Pwehki report me kin wiawihla Social Security kin quarterly. Eri ong nan quarter ehu, e sansal me 187 sent 50 me komw pahn kin reportki nan quarter ehu, me wiahda nan pahr ehu, 187 sent 50 ong quarter pahieu nan pahr ehu, iei tala 750. Ansou me komw pahn lel sounpar 60-o, a komw pahn kasik me komw pahn, pwehki nan kosonned, ansou me komw mahkier sounpar 60, ihte uwen me komw pahn kak ketki elepin sapwellimomwi full retirement mwo, benefit. Eri, e sansal me ansou me komw pahn lel sounpar 60-o, iei full monthly benefit-o, de imwin sounpwong me komw pahn ketkio, tala, e mihmi ni uwen tala 250, a pwehki komw mahkier sounpar 60, a elepte me komw pahn ketki, Lao komw sounpar 64 la. A komw pahn kak tepda ketki pwehn full amount me iei 250. Eri met ong ehu, e sansal me ong ehu sounpwong me, ma kitail pahn nehnehkihong nan ehu sounpwong, oh 97 sent 50, e pahn wiahda tala 62 sent 50 sounpwong ehu, me komw pahn pwainehng de iseiong Social Security. A ansou me komw mahkier sounpar 60 ko, a komw pahn ketki tala 125 imwin sounpwong koaros. Ansou me komw pahn lel sounpar 65, a komw pahn ketki tala 250. Ong kapatadahn quarterly, komw pahn kin kapwaiada 137 sent 50, me wehwehki nan sounpwong siluh komw pahn ketki tala 375, ansou me komw pahn sounpar 60, ansou me komw pahn mahkier sounpar 65, komw pahn ketkier pwehn tala 750. Pil duwehte pahr ehu, e wie lalaudla nan pahr ehu, e sansalehr me 125 pahn wiahda 1,500 nan pahr ehu, 250 pahn wiahda 3,000 nan pahr ehu, ansou me komw mahkier sounpar 65. Met ong voluntary contribution. Irail akan souset, soumwet, soundeidei, irail akan me kin koadoahkiada income ieu me tikitik sang nen Koht. A ong irail kan me kin doadoahk pein irail, self-employed, a kin koadoahkiada uwen income ieu me sang nen oh laudsang de patohda, iet uwen me komw pahn kin, ma karasepe ma kitail pahn karasaraski uwen nen, tala nen. Pwehki ong quarterly o kapatada me komw pahn kin kapwaiada de isehiong Social Security tala 75, a ansou me komw pahn lel retirement age me sounpar 60, komw pahn kin ketki tala 300, 300 ong ehu quarter. Me wehwehki nan sounpwong ehu, komw pahn ketki tala 100 nan sounpwong ehu. Met, dahme sansal me, me ong quarter, mwo, en kasalehdahte depe me komw pahn kin pwainla taxes, ia me sansal me, ong nan sounpwong ehu, ong nan quarter ehu me iei sounpwong siluh, de ong nan sounpar ehu me iei quarter pahieu, de sounpwong 12. Ong irail voluntary contribution, oh ong irail me pein doadoahk ong pein irail, self-employed, ahpw kin wiahda de koadoahkiada uwen income ehu me sang nen patohda. Okay, ansou kiset, e lahngehngehr kupwur akan koaros, ansou, ia, kalelapak ma mie. Komw rehla ma last presentation. Okay. Taxes, eh? Sounpwong ehu, quarter ehu, pahr ehu, eh? I pahn pwain tala 25. Ma ansou me I pahn sounpar 60, I pahn kin ale tala 100. Ei. Ansou me I pahn 65, I pahn ale 175 ni sounpwong, eh? Ei. Quarter o, tala 75. Ansou me I pahn lel 60, I pahn ale 300 ni imwin sounpwong. Ei. Ansou me I pahn lel 65, I pahn ale 525 ni imwin sounpwong. Ei. A ma nan pahr ehu I contribute, I kin pwain 300. A ansou me I 60 ko, dahkot 500 ia? I pahn ale ansou da, ni imwin sounpwong koaros. So, 500 me wiahda pahr ehu pwon. Ei. Pahr ehu pwon. pahr ehu pwon. A uhdahn nan sounpwong ehu komw pahn ketki tala 100. Nan quarter ehu tala 300, nan sounpar ehu 1,500 me komw pahn ketki. Sounpar ehu. Ei. 1,500. Ei. Kaspene. Ei. Ansou me I pahn wia 15 nan sounpar ehu, I pahn ale 2,100. Ei. Nan sounpar ehu. Eri ia ihs me pahn pilahng ie dahme I pahn pwain, 25, 25 pak depe, siluh me patpene wiahda 75, quarter, oh. Wehwehki, na. Taxes benefit. Okay. Monthly, quarterly, yearly. Ei. Amur kawehwe. Okay. Wehwehki pwehn, sang ni ruosen kosonned me mie, tala 5,000 me wia mehn sosohng, pwe pwehki ong irail kan me kin koadoahkiada pahnangin, pwe koadoahkiada income me pahnangin tala 6. Eri tala ih formula wet me re doadoahngki, ih me 5,000 pwehki, regardless of the amount, mendahte ma 6,000 de 7,000 me komw kin koadoahkiada, as long as, ia, pahnangin 6, a ih formula wet me re doadoahngki sang ruosen kosonned me mie, iet, pwehki 5,000 times 15% o, wiahda 750. Eri kitail pahn wehwehki mehkin ih me uwen sounpar ehu me komw pahn pwaindohng Social Security. Eri ma kitail pahn nehkpeseng tala 750 ong ehu quarter, pwehki nin duwen atail kin reportla Social Security, kitail kin reportla by quarter. Eri ma kitail pahn nehkpeseng 750 nan ehu quarter, quarter pahieuo, ih me pahn wiahda 187.50. In other way, de 5,000, ih me wiahda 1,250 me wiahda 5,000 ong quarter pahieu. Wehwe. Ma I mehla, I pwoud pahn alahla. Ei. Komw kupwure, ei tungoal kisin kalelapak me saliada, soangen me nei quarter tikitik, komw mahmahsanih sounpar 60. Soangen me sounpar 640. I kak pwaindi tala 2,500 a I en qualify? Komw kapwurehiong ma sapwellimomwi kalelapak en? Nei quarter tikitik, sounpar 64. I kak pwaindi tala 2,500 o, a I en qualify de eligible ong ape? Kalahngan, omw, I tungoal wahu kapatapat. E sansal ong kosonned me e manaman me tohng nan sapwellimomwi ohpis en Social Security. Aramas men pahn anahne sapwellimanki de tungoalenki quarter keieu pahr 50. A ma lelehr nempehn quarter 50 o, a tala 2,500 o me sohte lel tala 1,000, a ke kak pwaindi tala 1,500 pwe ke kak iang ale Social Security. A ma quarter o saikinte lel, a uhdahn ke pahn anahne wia doadoahk pwe ke kak kadokohla quarter. Uwen mwohni o me kitail kak pwaindihte, a quarter o uhdahn kitail pahn anahne koadoahkihda quarter pahieu nan ehu pahr. Eri uhdahn kitail pahn anahne doadoahk de soangen dahme sansal, dahme manager kasalehda ma kitail wia souset de soumwet, a kitail kin wiahda pahnangin kitail enen, a kitail pahn iang pwain kitail en kak iang kadokehla quarter kan. A ma quarter saik lel, a udahn kitail pahn anahne kadokehla. Uwen mwohnio me kitail kak pwain kitail. Kalahngan. Wehwehki ah peidako kak mahkihdi uwen mwohnio. Oh ma sapwellime quarter lel 50. Pwe requirement kan mwo. Quarter ko lel 50 oh en iselahr uwen tala 2,500. Eri nin duwen me administrator kasalehda ni kapwano, mendahte ma kitail kak pwainla de isehlong contribution o me iei 2,500 o, ahpw quarter ko sohte lel, udahn kitail sohte pahn kak eligible, kitail pahn anahne koadoahkihda quarter ka en lel 50. Ih mwo quarter ka pahn anahne lel 50. Ih mwo ruwesin kosonned me wie doadoahk. Komw kupwure. Komwi. Wehwehki, let's say, ia duwe ma ahi tungoal quarter me ia 35. Ia uwen amount me I pahn anahne pwaindi pwehn complete that 60? Pwe kiht souset oh soumwet se sohte kin come up with the same amount each and every day. Okay. Nin duwen me sansal sang nan kosonned me mie, ihte me komw pahn kak reportki pahr me patohlahro. Ahpw ma sapwellimomwi quarter mihmi ni patpato ni uwen quarter 30, a kitail sohte kak nda pahr kei, udahn ih me sansal, kitail pahn kak reportkihte quarter pahieu me nan pahr me diero. Eri dehdehier me quarter pahieu, me pahieu te me pahn kak patehng quarter 30 me komw sapwellimankier. Pwe kosonned rohse me pahr me patohlahro te me kitail pahn kak koadoahki, a men mwowe ko, udahn e pahn sohte kak. Mwur wehwe? Kalahngan. Mie te kalelapak? Yes, ia kak pil sawas. E sansal me voluntary contribution, ma ngehi souset de soumwet men de sounteitei men de ma pil mie isin sidohwa me ngehi kelehpw kin pil wie apwapwal. E pahn anahne kasaledohng Social Security, Office of Social Security me uwen mwohni de netnet me I kin wiahda nan pahr ehu, e mi pahnangin tala nen. Eri ia nin kadehde me Social Security kin anahne reporting tax me kitail kin wialahng FSM Customs. Ih ohpis me mi opposite A1 nan Kolonia. Eri ma sohte doaropwe a se sohte kak ese ma ia uwen mwohni me kak report la. A ma pahn pahnangin tala nen, a ih me sansal nan slide, me ke pahn udahn mwo sang ni ruwesin kosonned udahn ke pahn pwain. Udahn ruwesin kosonned ruwesin me udahn ke pahn pwain. A me pahn pahnangin tala neno, pihn nseno, ma ke men pwain a ih mwomwen ahmw pahn pwain. A ma pil sang tala nen kohda, a ih wehwehki percent 5 en uwen me ke wiahda nan ehu pahro, me pahn wia sapwellimomwi ia me tungoal, ia deno, alpweipwei de gross tax, gross wages. Kitail ahpw pahn uhd nehnehiong percent 15, pahn kak dohng kitail ia uwen me kitail pahn pwain nan ehu quarter. Eri en kak sansal kitail kan me iang patehng patpene rahnwet, ma pahnangin tala nen, eri nseno ma ke men iang pedolong nan Social Security, ih mwomwen ahmw pahn pedolong nan. A ma lel tala nen kohda, udahn kosonned en Social Security ruwesen me udahn ke pahn pwain. Eri ih mwomwen me percent 5 en ia uwen me ke wiahda nan ehu pahro pahn wia ahmw sapwellimomwi ia me tungoal gross wages nan ehu quarter, nehnehiong percent 15, udahn mwo ke pahn anahne pwain. Ruwesin kosonned, udahn ruwesin ke pahn pwain. Kalahngan. So, wehwehki me, ma I pahn pwain Social Security, udahn e pil require pahn pwain tax ong Customs. Ei, pwe Ong customs, uwen netinet me kitail wia, ih me kitail pahn pwainla. Eri me kisuhsuhki doadoahk, okay, se kin doadoahngki doaropwe kan me kitail kin kihla mwo, report me kitail kihla mwo, pwe se kak kilang ma mehlel aramas meno wiahda tala nen, de pahnangin. Laudsang nen de pahnangin tala nen. A se pahn uhd kilang ia mwomwen aht pahn sewese aramaso pahn kak iang pwainongohng tax, Social Security, pahn kak ehu rahn iang ale aien imwinso. Kalahngan. Mie kahrehda, komw. Kalahngan, Ben George, ngehi ketin pwurodo pwe I en pil kasapwung, kasapwung, kasapwung wahu me tiengeh. Iren kalelapak, e pidada pahr met mwowe sang 2021. Pwehki pwandalahn, pwehki contract me I patohloale. Eri I men kalelapak soangen wiepehda, pwehki pwandalahn program me wiawi, kawehwe. Eri ahpwtehn wehwehkihda me, ma I pwandala sang 2020, eri wokis re pahn kak report mwo, a I alehr weipwei, ahi contribution ong Social Security daulihla 2,500. A pahn mie wiepe ieu me I pahn kak recoupki ong ei catch upki 2020 me I pwandasangehr report kio, pwehki ei patohlong nan contract. Pahn ia mwomwen ireo. Ahi pahn song en report 2021. A 2020 o pwehki pwandala ahi patohdo ngehi iang doadoahkda nan FSM. Pwehki doadoahk Amerika de nan US, contribute ong dapwen kopou me kitail kin nsenamwahuki nan FSM. Eri, mie wiepe me pahn kak sewese soahng kiht me pwandin kohdo oh lelehr sounpar retirement, pwehki ansou wet sounpar 62. Ahpw I saikinte pil kak ale pwehki nei quarter tikitik sang 50. Soangen wiepehda me pahn kak wiawihong kiht kau me contribute sang likio, audehdo sapwellimatail kopoula me kitail pahn wia nsenamwahuki lel ansou ieu. Kalahngan, kalelapak kesempwal, pwe I koapworopworki me wehi pil mihmi nan soangen irair me ohlo kasalehda. Pwehki pwandalahn atail pil esehda soangen wiepen doadoahk me Social Security. Ahpw pwehki kosonned, ih kosonned ong mendahte voluntary contribution, ansou 60 me pahronek, pahronek ih me tepda. Ih kosonned me wia momour met. A pahn mie met me wiawiong, a me pahn kak met, ih uwen pahn mie rahn 60. A ma, ia duwen sapwellime wia pweipwei de, a wia contract, we consider as self-employed, individual, you know, individual contractor. Eri se men kak kilang ia uwen contract amount o ma konehng tala nen, a kak pwailongohng pwurala iahd me nohn contract tepda. Pwe ruwesen kosonned, ruwesen, ke kak pwainla pil lel iahd me tepda nohn contract. Ma pahn lel daulih tala nen kohda, tala nen kohda. Ma pahnangih a ih kosonned me manaman met, ih tepda sansal. Eri ma mwomwen kalpweipwei de uwen contract me 668 pwopwei, konehng tala nen nan pahr ehu, a kak kohdo Social Security oh pil pwainla pahu tax me sansal, oh wahdo pwe kak esehda ia mwomwen pahn kak sewese. Ahpw ke kak pwainla ma ke daulih nen kohda, a ke kak pwainla ia nen pwurala, pwurala nen wasa sapwellime contract. Ahpw ke pahn anahne pwain, I don't know, penalty oh interest. Size mwo kan da, pwain. Kalahngan. Kei pwehn pil doulahte, pwehki ahi pweipwei pahnangin 10,000. A kaweid, e ahpwtehn wiawi ong wehi pokon Rahnwet, pwehki 2020 o, pwehki ahi wehwe ahpwtehn sansalehda ansou wet, a pwehki pahn luhsang 2020 report ma I anahne, de ma I kak pwain 2020 o, a pwehki e pwandala sang report, mie wiepe me pahn kak mweidehng ie sounparo I en claim pwehki nei quarter kau en dokola, de kumwail pahn sewesehkin ie kangoangehki state en extend-i nei contract o lao ma I Kauno kupwure pwe I en momour lel 65 de 67 pwe I en koadoahkehda nei quarter kau. A mie ire de sawas me kumwail pahn kak wia pwe state en dehr terminate ie de kapitohiei sang nan doadoahk pwehki I anahnehte wia doadoahk, I en alehdi nei quarter kau. Kalahngan, kalahngan sansal me sohte, I pil manaman en pil doula oh pil lel uwen dahme sansal me. I kak doula oh kan kekeno influence employer men en kak kolokol aramas men ma solahr men doadoahk. Ahpw de pahn wia ehupene nanpwungen aramaso oh wasa. Ahpw kosonned ih me sansal. Rahn 60 mwurin pahro anahn, ih me kak. 2021 e pil pwandeh. Kitail doula 2021 December, nan December ah me kitail mie nan May. Eri pahn January, February, ih uwen me kitail sounpwong rahn 60, sounpwong riau. Eri wehwehki me kitail kak tepkihda pahr doadoahk 22. Kalahngan. I men kalelapak rehmw, ia mwomwen, mwomwen contract re kihda, Social Security tax de soh? Soh, re kihdohng ie de wehio, eri pwehki sohte wehwehki me I anahne report ki de I pahn pwandasang mie limit, mie time limit, eri ih me I men kalelapak ma mie wiepe ieu pwehki kaweid oh kawehwehn program wet e pwand, a mie sawas me pahn kak kohsang amwail pali me pahn kak kihong kiht leeway en recoup the past missed reporting, pwe omw I kak claim me kumwail me pwandin report ki program wet, mwein kaunen mahs kau sohte nsenohki arail pwukoa kahrehda program wet ahpwtehn pweida pwehki omw ahpwtehn ketilong nan pwukoa wet. A mwo ma mie wiepe kei, a ih me I men kalelapak. Mwein uhdahn pahn kak apwalih kupwuromw ie, mwein nan iang kitail kilang kosonned ih, a dahme mie, me sansal nan kosonned ih me se wia doadoahngki rahnwet. A ma kapehse pwandala de mwadangala de mwo, oh kapehse me pahn sang at pali me pwand, a uhdahn sohte mehkot me kak patohwan dahme sansal nan kosonned rahnwet. Oh ih me se wia doadoahk. Kalahngan. Sapwellimatail kerpene rahnwet pwe ih ekis nan lao diarada me I wia doadoahk ong government. Rahnwet sounpar 72, wia doadoahk ong government, saik ale Social Security. Pwehki mwein kosonned. Ahi welwelian ahi tungoal seri pai me kin market pohn takai. Re kin kak wiahda 35 lel 50% en gross revenue en ehu soutik. A pai pak re kin kak wiahda 800, re kin kak 400, 300, I kak nda me profit. Eri, likamw palingeri, I diarada me nan soumwet, sousei, oh irail me kin trade soahng teitei ape. I inenen kesempwalki program wet iang pwuralahng ih, realize, a re nsenohki pwain tax, pwe ren kak pahn benefit. Ahi pahn kumwail en kak Pwe arail kan nan kousoan kak awehwehiong irail. Pahn make sure me nai ko iang rong, ahpw ke rongada pein alehdi mehn soangen, a I welian irail. Kalahngan. Mie kalelapak? Ama solahr, kalahngan en kupwur koaros oh I pil men weliandi Administrator Panuelo, Deputy Lai, mehlel sapwellimamwail Office en Social Security oh wia tungoal kaping oh recognition production, pwehki at kak iang patehng ketidihla pen rahnwet. Sapwellimamwail Office en FSM Social Security pil open sang Niehd lel Nialem, sang kuloak 8 lel kuloak 5. Se pahn pahpahsan kupwuramwail, ansou ieu me mie sapwellimamwail iren kalelapak de iren keinemwe ape, se onopadahr, sen kak sawas. Eri iei met, mwotomwot, eri oh kalahngan en kupwur koaros. Komwi, komwi. Kalahngan, Keieu I pahn Secretary, I sohte patohwan me pahn mie soangen. I me sohte patohwan pahn pahn. Mwowe I pahn Secretary, kan me chairman, mehlel wauneki kan me kan me iang. Tungoal ohpis, se patohwan welian Chamber of Commerce, oh nan silicone look me se patohwan alehdi, me sansal, me sen patohwan iang, oh, se patohwan dahme mahsen me pahn wia. Mwurin patohwan me se pahn contribute me. I men se pahn pidahte me mie ohpis ieu me sewese business community, iei Pohnpei Chamber of Commerce. Oh ma mie, ia, kumwail, tungoal nempe, 320-2755, 2755. Ma mie kupwuramwail, mehlel mwein se pahn peki soanamwail service. Ma nan hard copy de soft copy. Oh ma mie ih pahn me en patohwan tungoal ohpis, sen tungoal ih patohwan me sawasawas pahn sen kak iang kawehwe ma kak, a ma sohte pahn kak, a sen pahn peki kumwail ong ni kawehwe district. Ma I men se kak, mehlel kak ni duwehte ohno, each one quarter, ni daulien, patohwan nan down government, down sounpar citizen. Eri, outside lel sounpar en eligible en ale me. In the meantime, I men encourage irail kan me pahn kapehse irail pedolong nan program, mie pahn mwahu irail, sapwellimarail. One last ila ieu. Ahpw kak kawehwehki lokaiahn Pohnpei, pwehn mengeiong ei tungoal seri ko, pwe I men iang irail ren wadawad ko. Pahn kangoange irail ren idawehn ma re men iang ale contribution kan. Kalahngan. Kalahngan Social Security. E langalangete, dehn RSD en liho kasalada de presentation kawehwe sang Social Security me imwisekla oh ahpw I kamehlele me re ketikette pwe ren kak pil sapeng de kawehwe soahng kan me kupwuratail ong me pidada dahme kitail ketiketpene rahnwet. pwe nahn ehu open-te. I men pwurala ni ahn Oudikil Mehte wahn. Ia, I tok nin kapwan. Pwe ah sounpar o karanlahr, ah nah duwehte quarter sohte lel. I kak transfer ape ong nei seri. Pwehn kak carry on, pwehn lel quarter o. Men pwurehng, mie sakarada ieu me I patohwan doadoahk mwo, ahpw I patohwan sang wasa me ei tungoal akan, pali ei tungoal peneinei ia sohte. Pali, ia, I sohte pil marain, patohwan douluhl dahme wiawi, pwehki irail sang patehng. Eri men pil pwahte kupwuromwail ong wiepen pwukoa. Ma mie kupwuromwail, ma through the local government, mwein local, soangen wiawi at the local level pwe en kak paliwardo irail kan me pahn men iang patehng. Rahn pwukat, ma I mwahngih soumwet oh souset kan, I kamehlele me irail kakete pahn mwahngih sang kitail me pahn. Pwehki irail nantihong, irail nantihong irail ko, oh pweida. I kak kamehlele me irail mwein better off sang kitail me pahn, ia, irail sohte mwahngih de patohwan mie pahn. I pil pwuralahng Mister Kimete, Peter Kinikapwano, Mister na, ma I kak pwain nan mwohn I scout out quarter limit ko. A why not, ia, ahpw nan kosonned roson anahne en lel quarter limit. Mwo sounpar, ia, pahn sounpar mwein 12. Ma mie sent rehi, I pahn niknikihdo lao lel sounpar 13, ia, pwuralahng pwain pak ehu, 2005, pwe lel 10 years old, I kak eligible. Mwo, I sohte patohwan, I sohte kawehwe ma ngehi ketin patohwan nan wehi kan, uhdahn ese me kalap, irail soumwet oh souset uhdahn pahn men iang karonge de patohwan dahme kalap. I kapingki mehlel, sapwellimomwi ire me pidada mehn kapehse. Se katapiadahr pwarpwarek wehi sang wehin sounpar kei patohlahr, I men pekihda rehn ehu kupwur kumwail pipihong sapwellimamwail radio kan, oh kumwail en ketin mwahngih ansou, kuloak oh wasa me se pahn kin pwarek ehu nan ehu wehi. Kalahngan. Ongete ire me sansal sang Chamber of Commerce o. I kamehlele me rahnwet, custom and taxation, kolokol information en business kan. Oh I pil tamataman e wia project ieu rehn R&D department, rehn kaker retail business kan. Eri, ei tungoal business o sohte kin receive, nan radio kumwail de pahn koapworopwor oh rahnwet, digital de computer de mwo internet, e kihsang kitail ehu. radio. Kahrehda I peki individual contact en wiawi. Kumwail tehk wasa riau ma re sohte kolokol nait telephone number, soahng kan. Re inquire rahn teiko, eri likamw business kan re provide. Kumwail pakairehng business kan, eri me pakair nan radio iang. Oh me pahn kak tangatang nan sidohsa pe, a ihmw kan sohte radio. Aramas kolahng nan internet. Mehlel mie radio pil nan internet, a malaulau me ese kohdiong alahng oh rong. Eri I men pil sewesehte wasao. Kumwail pakairehng business kan. Oh pil seri kis business me pwarala, sohte pwarala, ma re kin pay Social Security de income, gross revenue tax de soh. I lamalam information anahne kis mwahusang dahme mie ansou. Oh I men pahn pwe I kamehlele me ma soangen kawehwe pahn ken sin aramas akan me wia business de me mour sou, lain duwen ansou. Pahn mour me kohsang. Ia, ngehi I pil iang nan lipwoarki mwein pwain loan, pwain small business. Re karasaiong ie doadoahk en government. Ahpw kin pwain dahme mie fishermen, mie farmers me kohdo kihdi tala 1000, 2000, 3000, pwain ar loan. Irail me keieu deng mwahu small business. A I men pil kasalehda ansou. Pwe en sansal me irail kan, pwe de pasang ale soangen benefit, ahpw re nas, kalahngan. I men peidekte requirements ong de credential ong medical retirement ong SSCPA card. Ong mwomwen pahn kak ale medical retirement ong SS, the quarters are short, but in cycle sounpar, soumwahu, soumwahu de, ong medical retirement card de, apply de, ale payment sang SS. Kalahngan. Ong me pid, ma ke soumwahula ong apply disability, aramas meno pahn anahne tungoalenki sapwellimanki quarter 45. Oh uwen tax me pwailongo nan constitution pahn tikitik sang tala 1500. Oh pil ni ansowohte pahn anahne currently insured, me wehwehki nan irair en ansou me soumwahula pwurala uwe, sohte doadoahko, nan quarter 25, e pahn anahne naineki, e pahn anahne tungoalenki sapwellimanki at least 20 quarters. Pahn kak qualify. Pahn anahne fully insured or currently insured. Pahn anahne meet criteria me opa. A ma ke pahn fully insured me quarter 45, oh tala 1500. Ma meet fully insured oh sohte meet currently insured oh, okay, sohte qualify. Ma pahn kin qualify apply benefit, Pohnpei branch kan en sewesehki aramaso medical record me kin. Medical record me wia support, justify, disability examiner kin patoh Guam. Pahketihda disability claim ko, kadarala Guam, semen ni Guam. Kumwail ohpis en CBP sohte semen akan. Pahn sohte claim. oh ngehi kin kapatapala Guam, oh se men meno kin kasawih, kin teneki inou medical record kan, pwe kasalehda me aramaso, mehlel me soumwahu nan samala pwukoa. Ahpw kin uhd recommend-ong kumwail oh kisin pwainehng, sohte pwainehng. Kalahngan, Mister Shanaper. Kalelapak kesempwal mehlel ong pwehki kitail koasoakoasoia voluntary services, sousehd soumwet oh sousehd soumwet kitail kin ohl. Mie ansou me kitail kak lelehng kahpwal ong wasa kan kitail kak participate wia seli sapwellimatail doadoahk ni wia sousehd soumwet. A me kihla malaulau me patehng kitail rahnwet pwe luke Pohnpei pwonehng sousehd soumwet, pwe ren kak iang karonge kawehwe kan me pahn pidada self contribution. Ahi, I men kaidehn kalelapak ahpw komwi en ekis te ma pwurehng kawahsang ong me pidada ei wia sousehd soumwet uhdahn I pahn anahne en mie nei license. Sohte wiepe ieu me dikihsang me, pwe I kamehlele me ekei sousehd soumwet sohte ahneki koahiek en audehla doaropwe kan de soahng teikan. A re pil, mie me I tuhwong me uhdahn I inengieng men iang patehng. Ahpw re kalelapak, I kalelapak me re kalelapak rehi ma sohte wiepe ieu re kak iang patikihong ahpw re pahn mweidehng ihte arail provide contribution de pweipwei me re mwahuki a ohpis ieu de wasa ieu en sewese irail pwe pwain report-ki sapwellimarail report kan. Kalahngan. Sansal me roson kosonned, ieu requirement, anahne, oh experience, next can be the Ni miehte me men iang patehng. Ia uhdahn fully insured oh currently insured? Ma I currently insured, sohte fully insured, I sohte pahn kak en medical benefit. Oh I patohwan me pali laud en private sector ka, ni duwen mwahngih ko kak pil mahsanih, ohlo ahpwtehn kaun sounpar 60. Ma I men pil mala, oh ansou me wiawi, ia, pwehn report de menseng ko kakete, irail kakete sohte lel, pwehki irail men kehla. I men pil tungoalenki peidek me pid mwo, irail iang pahn kak eligible en medical insurance ape, ma irail iang dilong nan program kesempwal wet. Oh ia requirement, pil duwehte, ia, regular employee, Kalahngan ong medical, oh pil irail kan me pahn pil contribute on a voluntary basis, me sansal me, irail kosonnedo apwalih koaros. Sohte soangen local pahr, kosonnedo local pahr, soangen ma ke wia regular government employee, voluntary. Kalahngan, men patohwan koapworopworki me program wet pahn pil propose-lahte. Eri I men pekihda ma branch en Pohnpei kak tehkada soahng anahn kan me anahne en amend, oh lukehiong legislature ren kin iang program wet pwehki irail en kak iang audaudkihda, pai audaudkihda dahme kan me anahnepen amend, pwe irail en kak amendin nein Pohnpei pali me pahn benefit-ehng kitail nein Pohnpei, pwe en kak, pwe neitail wiliepitail kan nan Congress en pil kak iang patehng oh irail en kak wilian kitail ki kupwuren mehn Pohnpei. I men patohwan koapworopworki me branch en Pohnpei pahn tehkada soahng anahn kan me anahne en wekidekla nan Social Security laws, de kosonned en Social Security. Mendahte ma wehi teikan sohte nsenohki, a kitail mehn Pohnpei, kitail me kolokol pwisen kaun, kitail me pil mwein kihkihda pali laud en dahme irail iangete nsenamwahuki. Eri I kisin pekipek pahn kupwuromwail, men koapworopworki me wiliepitail nan FSM Social Security pwehki e kapwulong, a program kaselel kei kohkohda. Eri men koapworopworki me kumwail pahn kak utuhtpene oh tehkada soangen ire pwukat. Kalahngan. Kalahnganki program, kaselel program ieu me kalahngan pil, I pil recommend me presentation ong mwein sair customs, share the tax. Mwein pil iang katohto, irail presentation pwe pil kak iang so, pil kak ese, how much pahn, contribution pahn tax down, 610,000, 5,000. Nan wehwehki, title pahn provide tax. Kalahngan, pwehki ohl riemen me sang Chamber of Commerce, small business, kihda rehn Chamber of Commerce, ma re kak pil kopene, kopene Joseph, business kan, oh lukehdo tax and revenue, FSM tax and revenue, oh Social Security budget, pene te nan wasa kitail kak pil kapehse ire kan me ehu ehu ohpis. Wehwehki ma tax and revenue, FSM tax and revenue, ma ehu patehng, ma kawahsang ire kan. Eri wehwehki ma, okay, Chamber of Commerce me wia NGO ieu business community en Pohnpei, a mie kak pil sawas. A mie arrangement kak wiawi pwe kumwail ohpis en Social Security, tax, FSM tax and revenue, mehlel, lukehdo irail kan me konehng, so, business kan ko. I men patohwan me mehlel kak pil dahme sansal sang so. I men pil kapehse me mie dialogue ieu pahn wiawi, public and private dialogue, me pahn wiawi ni soangen kohkohdo. Me pahn kopene business kan koaros en wehin Pohnpei, irail government leaders kan, oh lel FSM, oh Pohnpei State, oh private business kan ko, koaros en mahsanih pene, dahme konehng wiawi me pid palien business. Oh ansou me pahn soandi a uhdahn pahn wiawi koaros, me iang ketido. Mwein me solahr me iang patehng, a kuloak pil se leme me kitail pahn wia mahmahseno lel ni souwas, mie kisin tungoal kaunopada, kuloak 11 elep me re inouk me re pahn kak patohwando. A ie sinan kan, sin copy ahpw pil mie. I kak pil ehu iang pweida. Sohte wiepe ieu me I pahn kak boycott pwain tax and revenue kan. Ahi ahpw pwain kumwail pele. Uhdahn I pahn anahne pwain custom and taxes, I pahn pwain kumwail. Ei, I sohte kak kawehwehda ia wehwehn iang kolahng nan nantihong ahi tungoal soh, ia wahdo pwain oh A ong kumwail, ei, I patohwan me I pahn pwain ong kumwail pwehki mie mwuri. Ei, kalahngan, soangen ren kapwunod se pahn pwehki oh iang nan, kalahngan. Ong met I pahn sehse anahne, pwain tax power. Kalahngan. Ahi tungoal pekipek ieu kan, tungoal wai kan, kumwail kin iang nohki, kin kak iang. Palidohte patohwan. Kalahngan President, ia patohwan, ei tungoal wahu kapakap ong pwehki sapwellimatail ketiket, kesempwal oh dokedoke soumwet oh souset. Iten sawehwe ieu me patopato rehi. Wadek ma I pahn peiong, letki wahnsahpw, de wahnsehd, tax pahn patohsang loale. Iten sawehwe ieu me. Amen. Sohte patohwan ia mwomwen tax en revenue a kin tax sounset, sounset. Uhdahn kalahngan anahne iang patehng soun kawehwe. Ih me se patohwan suluhsuluhki, ih dahme se kasalehda nan presentation, ih me se. Ia pwehki ara ia pwopwon. Nan luhk me mie, me I pahn sapwungala, ngehi luhk wiawi ong legislation, iang kis pato, pwe soang ko, kalelapak ko en kak pwukihda, pwe mie policy iei me pahn kak wilianda kosonned me mie. Eri, tuhpene rahn tio, luhk tio, sohte me mie. Sohte me mie. Kapwaiada kei mehlel me wia, irail wiliwilian kei, duwen irail. Pil me irail wiliwilian kei, irail en kak iang patehng soahng kis, soahng kis, pwe irail en kak kasalehda pwe irail kaweid kan, oh irail en kak pil patohwan sang. Mwein rohtohn kei en pein pwakila, pein irail, ma irail men sawas, irail men pwakila. Pil pwurehng peidek. Ong ire me pidada beneficiaries. Dake en peneinei da me pahn kak iang kileledi pahn eden emen tohn pwain Social Security. Pwehki ma grandson de niece de nephew, ihs nanpwungen ei peneinei ko me I pahn kak piladahte ngehi kaduwalahlong pwehn ma I mehla de ma I tepier aliale, a re pahn kak ale paien pwudowe. Pwehki I pwapwain Social Security. Mie kosonned me pahn kak kaweidada soangen irairo. De ma I pehmehr me I pahn mehla ni imwin sounpwong pwe cancer ape, a I men, emen grandchild de nephew en nting pahn pwehn popousehla pai me I pahn luhssang. Kalahngan. Kalahngan. Ong me pid beneficiary de irail kan me pahn sounpwong ma komwi, ien mehkot, marain komwi. Sohte duwehte life insurance me ke pahn anahne kilelehdi nan application me pahn anahne kilelehdi soh pahn wia beneficiary. Wesen kosonned en Social Security, uhdahn pwopwoud, oh misery, natural, de me adopted, ahpw ma kitail pahn fokseri, kosonned en Social Security, oh semen. Pahn anahne pwekada serio mwohn sounpar 55. A ma fok serio wiawi mwurin sounpar 55, eri dah serio sohte pahn iang. Ih ehu kosonned, ehu kosonned, requirement me pahn anahne fok serio mwohn sounpar 55. Pwehde wiahla fok seri en wiahla, pwe seri meno en kak continue seri, uhdahn pahn pwekada serio, pwe uhdahn kak apwahpwalih serio. Sohte kadehde me uhdahn serio, komwi me kin apwahpwalih, pahn irair en omw momour, pahn kilang nan sansal. Seri pwopwong kan mie kosonned me apwalih. Ahpw pahn pein sapwellimomwi seri, automatically ma birth certificate kan ma kasalehda ma udahn kupwur me pahpa seri. Oh pahn mie siluh kapwopwoud, pahn kasalehda komwi oh aramas me nohno pwopwoud, oh mie nohno. Kalahngan. Kalahngan. Eri, kalahngan, kalahngan kupwuramwail. Ia kupwuramwail ansou kitail en kompoaldi oh pahsando tungoal oko de kitail en wie mwomwohd mahmahsen. Pwe dehr mwadang ketiketwei pwe wen take out ieu me Kauno pahn ola mwahl. E pahn automatic ma I mehla uhdahn apwalih mwo. Me ira kin wia koukousoan pene ehu me pahn ahneki manaman en wia beneficiary. Mendahte ma mie kisin kapwopwoud, ahpw ma mie ehu pil kisin likou me pahn kadehdehda me ih lih menet, dohl menet me koukousoan rehn wage earner lao ih konmalki, eri ih mwo me pahn ketipin patohwan. Sapengala. Ia tohwan me, ia, soangen case me duwehte kan patohlong nan, pwehki dahme kumwail mahsanih, me kapwopwoud, she's now called former wife. Current wife o, me apwahpwalih me pahn ale. Ahpw sohte divorce wiawi. Me nan sansal nan doadoahk mwahu, eri ma former wife o lelki ohl me mwahu kopwung a e kin pwarada. Soh, me e sohte kak apwalih. Ahpw e kin pwarada pwehki e sohte patohwan ma sent, e sohte patohwan ma irail pepehm me they are still entitled, ahpw e kin pwarada. Mwein mie wasahn pahn kak apwalih. Mwahu kosonned wakahki oh mwo. Sarawi sapwellimen kalahngan ko, pwehki ma komw lelehr sounpar o, ahpw saikinte dokala quarter o de contribution o, komw kakete ie doadoahk pwehn kak lel, de komw kak pwainda contribution pwehn kak lel, requirement. Kalahngan. Iei me men iang katiang, I pil pakairkihte me sapwellimatail ketiket wet, wia lamalam wet, live. Oh me Pohnpei pohn de sampah pwon kak iang mahsanih mwahngih. A ma solahr, a mwein konehng kitail en ritingedi kohla kat en kauhdi sapwellimara live. Mwein mie tohrohr kei patohier mwohn rukse. Ehu kawehwe, ma kawehwehdi ni mahsen en Pohnpei de patohwan Pohnpei. Irail kan me sohte patohwan palien wai irail iang mwahngih de patohwan. Ei tungoal, a mehlel ohpis me se patohwan mwurin ma e kak available, sen kak alehdi sometime through email, soft copy. Pwe ma irail kan me pahn kak ketiket de patohdo, Indonesia pahn kihda, se sohte kak kawehwe, at least ma irail peidengki soahng kan, uwen me se kak, sen kak walahng peidek me pid serio, I kamehlele me pil mie age limit ieu me se pahn sapeng. Me e sohte pahn ma sukuhl a pahn anahne wen sounpar ieu en kak lel. A ma sohte sukuhl a pahn ih wasa kis a pahn solahr me iei ipwong. Eri soahng pwukat wen pil sansal wen irail kan me kupwurehda medemedewe me irail pahn kapidolong sounpar, seri sounpar 34, irail en mwahngih de patohwan me mwo, mwein e solahr. Eri, ia, soahng sansal en koaros. Nan kamarain me, oh, kumwail nan, oh, nan pidol. Doadoahk ieu kan. Pwe sohte pahn pid lunch. A ma I patohla lel kuloak en lunch ahi patohdo pwukat. Kak, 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 so, so mehlel. Ei, kak, kak, so. Ia, kei kihsang nan wehi kan, sen pil save, sen pil lunch. Kalahngan. Kak, kak. Wehwehki ma iang pwapwain program wet oh lel nan sounritail, ngehi ahi board mehla, a sohte tungoal seri me eligible oh kitail offering. Ia wasa sen pahn patohla? Mie emen me pahn benefit sang de? Ma omw iang kou, iang pwapwain oh saikinte mehla, omw tungoal seri o kak sang ma pil offering kak lump sum kak mwo qualify. Pwe meet requirement a, kak ehute 4% dahme mwo pwain oh gross taxable wages ko, 4% mwo, a pahn wehi pak ehute. A ma kumwa alealehr oh daulihla uwen, kumwa pwain oh, Iren kalelapak ko, ma sohte seri pahn iang mwomwe. I men patohwan alehdi sang en ohlo. Ia, ma karasepe ma I pwapwain oh mwein oh mehsa, ma sohte ale. Ei. A tungoal seri ko pil daulier aging. Uio. Ma se ni ohte me qualify, se ko pahn sohte daulier. Sohte tungoal seri, se pwapwain, se pahn patohieng. Mwoalen kopwung me pahn, ia, irail me pahn determine next of kin. Mie me kak, komw kak sawaski ni mahsen en Pohnpei next of kin. Eri, patohwan me mwohn mengei, ahpw e me pil tehla. Ahpw immediate family, oh ih tungoal pwoud, oh ih tungoal seri kan, ih tungoal pahpa, ih tungoal mwohn, me ih pahn sang. Next of kin wehwehki, ehu step pahn me kak wehwehki, kamehlele me mwein, riei pwutak, riei serepein, ma ih tungoal pwutak emen mie, de pil kak pahpa nan, tungoal seri. Pwe e kak sohte tungoal seri pwehki sohte douluhte, e mehla. Ma e mehla, tungoal seri ko me kak iang next of kin me eligible en. Ia duwen ma irail sohte lel kumwail kupwur irail claim me. Mwohni pahn kupwurpwurla nan kupwurla ko, ne iang me teikan. Pwuralahng sapwellime lopid ko, pwuralahng, ma iokut, pwapwain oh ira mehsang, sohte seri douluhl, sohte me claim. Mwohni pahn kupwurpwurla nan kupwurla ko, ne iang. Pwe ma mie me claim, de me claim, mie pahn lella nan mwoalen ko. A ma sohte me claim, ma mie pihte pahn. Okay, ara sawasen nan system. Kalahngan, mwein e sansal me, ansou me aramas men wie doadoahk, kasalehda nan tepin slide me presentation o, kitail kan me wie doadoahk met, me pwapwain irail kan me, me doadoahk, ahpw pil duwehte, ma pahn sansal mwo, oh ie mihmi oh lao aramas met, ma sohte, aramas mihmi oh, mihmi oh, nan, oh lao contribution. Ei. Kak iang sawas. Mwein patohwan koapworopworki ma ansou me kitail ketieng nan ire ieu, me pahn pidada, sisien tepe, ansou me I pahn, duwehte me I pahn pwain nei Social Security de nei insurance, a I pil anahne pil tuhwong nei lawyer, ngehi wiahda nei will. Pwehki ma I koasoanehdier ngehi lelehiong soangen irairo, a Dahme I ntingihdi nan doaropwehn kupwuromwi o, ih me pahn sounkopwung pahn uhd. Eri ma mie sent me pahn lump sum pahn kohwei, uhdahn I koapworopworki me sounkopwung pahn tehkada ih wasa pahn kainenehla ie sent. A ma soh, ih me ohl mahsanih me pahn mihmihte nan kokohla ko. Mwein iren sawas. A ma soh, uhdahn anahnepen sapwellimomwi lawyer soun wehwehki kosonned en sewesehkin komwi soun. A ma solahr, mie ahi tungoal. Ia, ma soumwet de sewese de pwapwain, ma e kodahr tungoal, e kodahr ira me pahn saira, kitail kesehla. Ma sewese de soumwet o, de sounteitei o, de sounperper, de sounpeipei, pwapwain o, sohte lel, a sounpero pil laudla. E kak withdraw nah benefit me entitled ieng, ma e kodahr ira me ketin sair. E wehwehki dahme soangsoang patohwan. Ma I wie pwapwain pwurala me pil mehte sair sounpero, laudla nah quarter sohte lel, mie nah benefit me mwomwen line of year e kak withdraw sang. Ei, kalahngan me sansal me I pahn fully insured, I pahn tungoal sapwellime quarter 50, oh uwen tax me I pahn nan fiduciary lel dala 500. A ih ansou me kak. A ma, ia duwen, saikinte lel a kak, annual pay kan ko, ma e kak katail wie doadoahk, ma kak katail, eri e pahn kak. A ma e saikinte sounpar 60, a quarter ko saik lel, a kak katail lump sum ina. 4% en dahme kilang a pahn anahne. Nsenamwo. Pahn lel sounpar 60, kak lump sum. A pahn sansal ma soh ma pahn lump sum ina quarter, a pahn soahng koaros pahn sohla. Sohla quarter, sohla pahn soahng koaros. A pwurala lel tepda kohdo riau. Na, mie soangen session wet wiawiong kiht tohndoadoahk government ka, pwehki men peidek ahpw sohte men peidek likin dahme. Ma sohte koasoandi ma pwe sen pil kasalehiong ma Congress ka dahme se pil men at government, ih tohndoadoahk government. Kalahngan. Sansal manager me mie wiawi nan pahr teio, tohndoadoahk government sohte show up, local government show up. Okay, sohte an, sohte local government. Iei ahi pwoud, tehpe, pwungontongpwung, kiht koaros. A ma I men pahn mehla, mwo, ma I mehla, nei sento pahn pid solahr kak ale, mwo. Iei kakehlaka ko, Kalahngan, ma komwi omw pwoud koaros wia iang aleale imwin sounpwong oh komw mehla, omw pwoud pahn kak ale, e pahn pilada ehu rehra me keieu laud. E pahn kak ale me laudo, ma noumw laud sang naho, a pahn uhd apply surviving spouse, I ale noumw surviving spouse. Ma surviving spouse o laud sang nah regular retirement me alealeo, e pahn ale surviving spouse. A e kak kilang ma ong pein naho ma miehte luhwe, a kak lump sum sang luhwe. A ma solahr, eri uhdahn e pahn alehte, edeno, menia me keieu laud, ma surviving spouse o de naho regular retirement. A pahn pil pwuralahng, re pilada mie me laudo, me saria pahn iang claim. A luhwen mwo, re kak lump sum, ma miehte. I men kamwakid kitail en kak rahn melahr. Kalahngan, kalahngan. Kalahngan en kupwuromwi ohl, I men pekihda ma mie me kak weliak kitail oh loulou, kapakapki kisin tungoal akan mwohn atail pahn ketiket peseng. Kapingkihong komwi duwen sapwellimomwi kalahngan, pil poatopoat ansou koaros. Manisang me patohwan sarapin pahn komwi, sarapin kapai, Sises Krais. Isuh nehk pwe. Kalahngan mahs, ohl oko.